Tab tom tuaj noj mos na. Tuaj noj mos. Peb noj fawm tuaj noj tsi tag nrho na, hnub no yog hnub vas thib 20 lub 3 hlis ntuj 2026 na. Yeah, we got like, well, for the regular pizza, we do no tripe for that one. No yog ib lub hab Nyab Laj na, no na. Peb nyuam qhuav qhib tshiab no tuaj noj seb puas qab. Anything else here? Do you guys have straws? I have few in there. I will be back. Okay, sounds good. I think that should be it. So can I have two order fried egg roll, two order French spring roll, regular special pho with oxtail, no tripe, special pho oxtail, extra tender, no tripe, special pho, extra beef rib, stone pho, bún bò Huế, another pho with oxtail. I have a combination vermicelli noodle with no daikon and carrot. Tus no yog tus uas nws order na, order khoom noj, tus no pog Nyab Laj na, tus no na. More spicy, combination fried rice. Oh, so for the size of pho, you guys got large, or you guys only got one size? We have one size. If you want extra noodle, we can do an extra noodle for you. Okay, that's fine. Okay. All right, I send it in for you. All right, thank you. I was trying to be considerate for you. Cov pais, cov taub ntawv na. Very strong. I will be back to get the straw. Thank you. Lawv tsuas muaj ib size, yog koj yuav noj ntau no yog koj tau yuav extra. Tim hab, hnub no yog hab Nyab Laj lawv qhib tshiab, hoob kuj tsis loj pes tsawg na. That's mine. Oh no, my mom gave it to me. Why? Because I bought her because she loves, yeah, she loves. Koj muab rau koj nco ntsoov na. Ib tag nrho mas them. I only came here because you guys invited us. Congratulations. You don't get special treatment. You only get special treatment if your kid was Ob tug nyab na, tus no yog tus tub nrab na, tus tom no yog tus nyab hlob, tus no tus nyab nrab na. We were not gonna be friends. Cov me nyuam tom no ces yog uas tub hlob thiab tus nyab hlob nkawd cov me nyuam na. Tom peb tuaj noj lub hab no, peb tab tom tuaj noj. Ob tug tub, tus tub thiab tus ntxhais no coj tuaj noj na. No ces yog ntxhais hluas nkauj xwb, thaum no los yog ob nus muag na. Ces tam no tsis txaus 6 ntua, tam no yog 6 moos mus 10 na. No yog outside na. Kuj muab khoom. That's all in your car right now. Oh, did I give you extra one? Where'd you buy it? Honda? You can just go to Honda, the customer, the sales part. Yeah, book 'em both. Lawv muab nej cov khoom ib taig xwb los. Noj puas qab faum kawg. Faum kauv na. Faum kauv. Number 15. Number 15. I like your sauce, but they have like fried garlic. Ces cov no ne, Me koj siv tsis tag kuv mam siv. Have you had gumbo before? It's very, like it. Depending on how they make it, it might be very porky. Lawv kuj tuaj ntes neeg kawg tab sis peb cov no yog cov uas muaj ntaub ntawv toob nyob teb chaws no na, ces peb kuj tsis ntshai dab tsi. Peb mus qhov twg los mus tau tib si li na. Tsis nco ntshai dab tsi li, nyob lom zem kawg nkaus. Nws noj kom tag ib ntsis ces nws noj tsis tau yog ob poob. You gotta try my marinated eggs. It's so good. I was gonna bring some the other day, but I didn't make it. Yeah, but it's so good. Qhov dej. Right, guys, I got a setup plus So right there? Yeah, for this one. Excuse me. Tshuav lub lauj kaub, tshuav lub lauj kaub ntawd na. Cov noj cov kub kub no ntag no. Qhov no nqaij nyoos na, qhov tom no yog nqaij nyuj los nqaij tsi qhov no. Cov no fawm no na, tab sis mas yus mam hlab yus noj yus na. Thank you. This one, Jay, look at me second. Who wants extra water? Yeah, well, like, Tso ntawm nej nyob no mas. They always run out of water so fast. Ua tsis nyob qab hais kuv tso aib dua. Tseem yuav noj na, tseem yuav noj seb puas qab cas lawm yog mas. Ntxwg no ib kaug seb qab li cas. What was here before? Lemongrass? Oh, yeah. I like lemongrass. I think I had it once or twice. Yeah, a long time ago. They used to have, It's Vietnamese coffee. Koj puas nyiam qab zib mas? Nws ib tag hais tias ib iab na. Qab zib iab, qab zib iab. Ntshe qhov last time ua koj haus, ntshe qab zib dhau koj os mas. Qhov no kuv muab tso muab qhauv. Qab zib. Ib leeg ib tug. Koj tsis noj yam no no. Noj, noj ntsis noj tau fawm. Peb khuj sab tom no tuaj, pem tuaj. Let me send you the V8. Rau qhov kuv paub tias kuv noj tsis tas tais kawm. Yeah, Daddy will eat it, but Daddy tsis tuaj ne. Yog nyob yog tais ntag. Nyob no nyias tais twb pov khawv mas. Tsam no 12 nas this kuv muab tua. Ntsis mam li thaij dua na. No peb tuaj coj dad tuaj noj fawm na, xoo phaj fawm na. Ho mas noj fawm tso, peb saib dad ua na, koj saib. Muab rau fawm, dad muab rau hauv. No ces noj txawv yog na. Cov no ces yog nqaij dab tsi? No leeg os. Tais tsis laib li. Leeg. Tsis muaj. You gotta grab it, babe. Man, I'm recording that. Koj puas noj koj cov vegetable? Li ntawd mas thiaj qab. Noj xwb ntag. Do you want the basil? Muaj ob tug tog no tas na. Zaub xwb nrog pas taum daj. Pab no kuv tais mas kub heev, npau npau ntag. Tej tais ko noj kom tag os. Do you want bean sprout? There's spoon over here, but don't take a lot. Mas kom lawv muab los. Excuse me. Can I get a small bowl? Let's do two. So you're not gonna mind the chili oil is kind of like, the chili oil is spicy? No ces yus mam tso yuav kua txob rau. Right there. Yours. No, chicken pad thai right here. Across there. I can take the big one. It's not, but I got it. Mam no mas yuav. And then can we have you take this back? Yes. Noj tawv, noj tas los lam lawm. Thank you. Tam no ces kuv yuav noj kuv tais lawm. Kuv mam thaij kuv xwb. Mam thaij kuv. Right here, right here. You can put it here. Txais. Thank you. Oh, sorry, Dad. Ces mas no muab tua noj tso na, ib ntsis tso mam thaij na.